wajah Milo hingga pipinya bengkak dan lebam. Namun sialnya, di tengah usahanya menepis tawon, cakar Milo mengenai lengan Raka dan meninggalkan goresan tipis. Tangisan Raka semakin keras, dan saat ibunya, Nadia, berlari keluar rumah. Yang dilihat hanyalah anaknya menangis sambil memegang lengannya yang tercakar dan Milo berdiri tak jauh dengan napas tersengal. Tanpa berpikir panjang, Nadia menjerit marah. "Kucing nakal, berani-beraninya kamu mencakar Raka." Dengan hati penuh amarah dan kesedihan, Nadia memutuskan membuang Milo. Kucing itu dimasukkan ke dalam kardus dan diletakkan di tepi jalan tak jauh dari rumah. Milo hanya mengangguk pelan, seakan tak mengerti apa kesalahannya. Malam itu, rumah terasa sunyi. Raka akhirnya tertidur, tapi wajahnya mulai memerah dan bengkak akibat sengatan tawon. Nadia yang cemas akhirnya memutuskan memeriksa rekaman CCTV